Eanáir an lína tá Sorcha ní Chéilleachair, Ceannasaí Thuismitheoirí na Gaeltachta. A thuracha fáilte go dtí an clár? Gur mágad Darren. Okay, is é seo an céadúir dom aglah radio a dhéanamh leat a thuracha. Mar sin, bhíse leat a intianta dom dús faoin eagraíocht Tuismitheoirí na Gaeltachta an stair ó bhhain leis agus an obair a dhéanamh? Is stocha gur tháinig Tuismitheoirí Gaeltachta le chéile den géadúir sa bhliain hábhíl sa héineag. Agus is grúpa Tuismitheoirí tháinig le chéile díreach le ócóirí sosialta eagraíocht stocha de fáistí agus tháinig fásgus forbert anhapig go chuin mar is stocha gur ceaptaína gur bhéile bhar le héad agus bhí éile bhar le héad. Agus ha mé de fásgus forbert ó chuin agus an hábhíl sa hochtíag a fumar muoinú súntasach ó rain na Gaeltachta agus inis tá séisiir fosta ar fada fud na Gaeltachta cehar if go forbarthe me héin agus riúrthir if go chama. Sin rud a bhíon ar bun ag Tuismitheoirí na Gaeltachta ná go mí de chur takeíocht agus cúna agus cóla ar fáilt de Tuismitheoirí agus de heilig a hatógann de glán na Gaeilge laistigh den Gaeltacht. Okay, cur mé cúpla caiisteile ort gan cúpla námid faoi de obair go ginearálta. Ach is an cúis mó thuí mé deagháil leat chun tagaibh seo dhéanamh inniu mar ghfuil feachtas nua ar siúla goibh darb is Fiú Go Mór É. An féideart níos mó intin dom faoin bhfeachtas seo a thuracha? Sure, well, is feachtas le sin ainm leis a bhfeachtas is stocha ná daoine a chur an machnamh. Sin rud is smú a bhí an tailig gorá linge. Náiríonn de réon bhachnamh riamh féin céintanga láidís leis na páistí. Tháina sé go nádúrtha chutha agus beidir gur tháina sé go nádúrtha chutha Gaeilge leat leis na páistí ach beidir sin gur tháina sé go nádúrtha chutha béarla a leabhar chumá agus ná cheapaidir go bhfeidíist sais clánthóg le Gaeilge nar a visa cad a bheith a gceist nó ná an cheisisin pléitecha agus go raibh an aféil beidir an sin tréis blian nó hó agus da meach chatólas acu is stochad níos déanaí go meach sé déanta da meach an tólas acu ribhréig na scéal go meach sé déanta stochar bhealchaile acu. Mar sin an ainm going sais go raibh sé daoine man machnamh. Sin is mó gceist leis a bheachtas go bhfuil sráfií seán déanta going le tailig a fud na Gaeltachta tá haon teilechtaí ag Pórtachán ó Gúmanáil ó Saghaileh agus ó Chiaí chama agus fi seán bheaga tá ann den teilech hain na Tuismitheoirí na páistí agus iad cainte stocha fest na sáiltí ce chu defastá sé agus cé a chialíonn sé dóibh hain a glán thógant le Gaeilge. Agus tá si sin ágréile na meán hóisialta fel láthir agus go leor daoine féchantara agus tá si daine dhearfach anna dheas glóta agus tá si dul gceann go mór chuoine. Okay, is ceist costa í seo is dócha ach an bhfuil siomh a Tuismitheoirí na Gaeltachta sásta leis an méid takeíochta a bhain Tuismitheoirí na Gaeltachta ón stát agus ón réaltas nó an bhfuil níos mó de gí darlibh? Well, stoch na becha riamh sásta leis méid a dhéantú nó éad mar sin nach. Ní bhhainn se le Tuismitheoirí na Gaeltachta mar eagraíocht a bháin stochach. Ban sé stocha leis na seirbhísí agus leis an méid ar fáil sa phobal agus na méid ar fáil ag stáit dus na tailig ní sé sin dóchnach ná leachógnach. Agus is stocha ná bremí sásta riamh leis an méid a méid ar fáilteach. Céim a bheith gerán sin héin mar eagraíocht bearlam sa díú in na tailig héin agus díú ar a bobbal agus in na takeíochtaí ar fáilt an bobbal. An 18-2 go bhfuil lán i gintachán margheallar taucí na Gaeilge sa Gaeltacht tá sé cloiste gom thula mé an talamh crothar ó Gilleán ceapmise ag rá sa Gaeltacht sa lá teo inniu an níl pobal na Gaeltachta an atá a fómhór an phobal ag caint as Gaeilge ach tá sort líonra sa Gaeilgeoirí sa Gaeltacht an bhfuil torm go faoi sin? Well, ní féidir is stocha na síraí a héana, ní féidir méid a take mas a béanarmh
agus is tom gofuil tú caint ar an staid cuimseach teangolaíocht a rúsá na Gaeilge is Ghaeltacht an sin agus is staid har a bheith cuimseach a sin. So ní féidir na rudí seo héin a tá scéal mar atá sé, tá rudí mar atá sé agus le héin léamh ana bhéir is tócha go gata bheith réalaíoch agus a difríochtta a bheith réalaíoch agus dúilteach agus tá difríochtta a bheith réalaíoch agus dearfach chumá agus bearling é bheith réalaíoch ach dearfach agus na tailig fós atógan de glán na Gaeilge agus a méid go tá ann tá míad a géir takeúla. An féidir leat éhar nó lín a hort dún faoin lín clanna a bhfuil a bainte go well ní léon slá táisiam le líon na dailecha dom le Gaeilge sa Ghaeltacht a dhéanamach mar ní lé cheist a dainár agus is stoch go ben dainár an sláttáisnún an misú is seár tá ann a dí mar se a háiltamach. Ach dhéana mar héon comisiúnú stadéir beidir glábhlíon nachin thoirí chuin áh gábhíl séideag agus a gúsáid mólaíocht áirithe fuach an stadéir sin go bhfuil chábhíle hochcéadachtané tailech go féidir a rá go bhfuil siad atógan de glán na Gaeilge agus sin gúsáid mó áirithe tá móna eile i gceist agus beidir goach ní líon sin ní siirdenú beidir bhfuil sin ní sísle a cho héhis tuismitheoirí na Gaeltacht tá os ceann chábhíle tailech chláirthe linge agus bain túsáid a sargus seirbhísí mar sin tá sé sláintúil go mailing. Yeah, sin go héint ach tá drifor go maria lé agus tá trí páistí a chéile na far chéile agus leabharíonn si an Gaeilge go minic lá deirfinn níos mó beirle ach thosaigh mó ní is sinne ag freastal ar Gaelscoil na míomh anfór, agus tá si do creide dom an méid fios a bhfuil teachtar a líon Gaeilge a thosaigh sé ag freastal ar na Gaelscoil, so deirfinn teiscom nach Gaelscoil go thomláin mar an ggéine sa Gaeltacht tá scoilna tá nach bhfuil. Tá scoilna na háchtach mar haíocht na clanatha tógan de glán na Gaeilge. Sin is mústoch a gaimid bheith ordeach ar ná fág for an obair fad agus na scoilena agus go gapach daoine gur féidir leis na páistí Gaeilge a chála mar scoile agus gomach an cúis dianta ach is mar haíocht is socha is smú agus tá an bhhaachtas na scoilena agus tá obal mhór ar siúil na scoilena ach fáir le chumá nach fés na scoilena é ar fad agus go bhfuil gur choras takeíochta iad a heilig tógan de glán na Gaeilge seachas an cuara mar fad hágan ag an scoil. Teiste gom go bhfuil a lán cáinte blianta faoi sin ag cruthú deisina agus ócádaí chun Gaeilge cáinte las muid an scoile tá síol tábhachta. Ach just a cáint féin na scoile, teiste gom na roinnt blianta inniu scoil an policies an oidicus le an Gaeilge sa Gaeltacht. A bhfuil ag áirigh go maiid leis níl an ás gom féil, bhfuil ag áirigh go maiid leis dardibh? Well, tá hearing tá ní bhí míad a plé le scoilena ar a mount sin tá míad tá roinnt plé going le scoilena le cuasaí decha seach ní agriocht de dechas sin mar sin ní bhechan léir go sinna going ar chunas mar ha gairí lerád na chunas náfal gairí lerád ach tá teachtartaí a háilte going ó Tuismitheoirí tá ana hásta leis an góras agus ar nó tá obair le déana agus tá takeíocht le tartas na scoilena chumá agus takeíocht le tarta bhúntóirí le gur féidir le an policy seo chur a bhaim agus is ábhar fíorthachtacha sin chumá. An mór an baint ó simúgah leis an obair planála teanga mar hampla na bailte service Gaeltachta? Tá míad mar haíocht nó mar hachas dócha ag an ggóras planála teangan sa Ghaeltacht. Ní léon bhaint goine le héin bhaile seirbhíse lesmód an Ghaeltacht. Ní héisin an dólagas a háringe, ní léon dólagas ar an taimhmód an Ghaeltacht. So ní bheith bhaint goine leis na bailte seirbhíse. Tá trí bhaile seirbhíse tá leis sticht an Ghaeltacht nó agus béimiid páirteach le sin. Ach ó héir córs
fleanálatanga is leistigh den Gaeltacht agus na limistéir fleanálatanga is mú go mé mí pléile. Agus just chuna ar éistóirí choirnás cadí na trí bailte servicí a rís atá leistigh den Gaeltacht? Cho fada móras an dagen I gan de chéirí agus tá clochan lia hos in núnaáil agus an siúnta béle bhre dan chuma muo. Agus an spidéal nach chu? Ní bailile television spidéal de tá ceart go. Mar hiigem. No, tá ceart go sí carthan na Gaeilge. Okay, sin héintach. Tá mé ceappa go ba. Okay, Horcha, we should just comment out in you. Contract the draw year and Oglev. On ein ober no spoken ella a will shiv it Tuismitheoirí Gaeltachta ag diru in Mlíne white last ancient dar looked eagraíocht radio no a new solar imien too. Wat a blian voor a de roing agus ní verskud ke a haar loch a cha fé láhar bevaring diru bhfeachtas seátar bon feachtas óris agus Morwell sé fekig déine is féidir dal dí Stephen a tamid Facebook fé Tuismitheoirí Gaeltachta tamid Instagram agus tamid Twitter agus tá na fi an a fad na fátar YouTube híh Tuismitheoirí Gaeltachta YouTube gus is Fiú Go Mór dalisteach agus féchantar mar tá siad mar me ag túsna agrah tá si geute agus tá si garid ní léon cheanna chu níos fuidir na hálmúment agus fe second mar sin ní hog sé bhád agus ádó sé do chrí.